genep. Apa ané kitang suba ada. Jani suba berubah idupné. Sakéwala ia engsap tekén ibané lakar mayah tumbal tekén ané nongosang kayuné ento. Umahné suba melah gati jani. Parkir mobil méwah di arepan umahné. Punyan kayu, punyan kepuhé ento mula keloktah tenget uling pidan. Tongosné ada di bucun désa. Liu anaké kema magenep pinunasné. Ada ané nunas panak, ada ané nunas pang sugih. Kéto masih ada ané lénan. Sakéwala di tongos ento sesai ada ngenah makudang-kudang penampakan. Ada ané percaya, ada ané tusing. Sakéwala anak lingsir maosang, mula tenget tongos ento. Critayang jani Luh Simpen. Ia mula anak lacur uling pidan. Tuara ia ngelah apa, idupné tiwas nektek. Yadiastun ia suba magaé cara anaké ané lénan. Ratu Sang Hyang Widi, dadi asapuniki titiang Ratu, dados tan adil Ida masuéca. Titiang sampun makarya, kéto pakaangané. Sadina-dina ia menék sepéda, kija ja ia majalan. Yadiastun di désan iané suba anak sugih ngaba mobil. Sedek dina anu, matuturan ia ajak kurenané utawi somahné. Beli, tiang suba med kéné idup sangsara. Sing ada cara lén, Beli. Kéto abetné tekén kurenan. Ané madan I Wayan Darpa. I Wayan Darpa lantas ngraos, "Iluh, Iluh, nak mula takdir adané, Luh. Iraga tusing dadi mamaksa. Apa ané sedeng gaé-gaé." Méh kéto, Beli. Tusing ja ada takdir, iraga harus bisa malaksana. Kénkén carané pang merubah nasib, kéto, Beli. Pamuputné, ajak kadua ento lantas ditu ngorang tangkil. Sedek dina anu di petengé. Lantas luas ia I Darpa somahné Luh Simpen. Tunas sica di betén punyan kepuh ané tenget ento, ané ada di sisin désa. "Ratu, sira malingga-malinggih driki. Picang titiang, Ratu. Santukan titiang sampun med lacur, tiwas titiang, Ratu." Ngomong lantas ané ditu nongosang punyan kepuh ento. Cening, cening. Yéning cening gumanti mula sajan keneh ceningé sakéwala. Da nyén ngawag-ngawag, yéning cening nyak nyén dini. Disubané apa ané kenehang cening prasida mabukti ditu nyén ira bakal ngalap. Nagih janji, apang ada tumbal nyén tekén manira. Kéto nyén cening. Yéning cening sanggup waké mula sida pacang ngemang cening. Apa jeg sané tagih cening? Ilang lantas munyi utawi bayangan ané ada adi durin kayu gedéné ento. Tuan critayang jani. Peteng ento mula pakraung munyin cicingé. Luh Simpen terus mula menék sepéda dogén. Nu matilesang raga. Sakéwala, sejatiné yén mula kanggoang amonto dogén nak suba madan madaar ia. Kéwala kenehné gedé. Ia nyakan di paoné tuara ja nganggon gas cara janiné. Nganggon kayu, apa ja keneh gaéna. Anak suba madan madaar amonto. Sakéwala ngedén-ngedénang kenehné nuutang jaman. Lantas jani suba kacerita suud nunas di punyan poliné ento atau di punyan kayuné ento. Sugih kacerita ia jani ngelah mobil magenep apa ané kitang suba ada. Jani suba berubah idupné. Sakéwala ia engsap tekén ibané lakar mayah tumbal tekén ané nongosang kayuné ento. Umahné suba melah gati jani. Parkir mobil méwah di arepan umahné. Demen pesan atiné I Darpa ngajak Luh Simpen. Suba nyidang matuutin nyama-nyama ané lénan. Ngelah pila, kéto masih ané lénan. Ipidan dugasé ia lacur, tusing ada anak matakon tekén ia. Jani ia suba kena utah sugih. Luh Simpen nyidayang ia meli mas. Apa demené ditu mablanja langsung ia di toko. Milih subeng kalung utawi gelang, suba prasida. Lantas di nuju petengé. Ngipi, ngipi I Darpa alih tekén anak gedé ané taén tepukina di batan kayuné. Hai Darpa. Ingetang iban cainé, suéréh cai suba sugih jani. Waké lakar nagih apa ané taén janjiang pasumayan cainé ané suba liwat. Pianak cainé yén suba lekad ento pacang ajak kai kema. Lekad laras panakné ia I Simpen, muani buin bagus gobané, moglong anaké cerik. Disubané matuuh nem tiban. Sedeng melaha ia ningalin pianakné, ngangon pianakné kabanteng buina cot. Buina anaké cenik bagus putih. Liuan nak ngelangenin ningalin kebagusan panakné I Simpen. Yén apa kadén makada macelep ditu roh ané tunasanga pianak. Ditu suba tagiha jani. Ngamuk tanpa sangkan sampi utawi kebo ané abana tekén pianakné I Simpen. Ngelaut bolong kanti wadukné. Entunganga ditu di telaga ané ada paek tekén umahné I Simpen. Lacur mati anaké cerik. Ento tuah anggona mayah tumbal tekén ané nongos di punyan kayuné. Di désa dugasé ento, rep serem guminé, liu anaké klengah-klengah mapangenan. Indik kematian panakné I Simpen tekén I Darpa. Nglantas abana kema ka kuburané. Guminé serem dugasé ento. Kangen anaké nu tekén pianakné I Darpa ajak Luh Simpen. Putih moglong jeg tanpa sangkan suba laut ngalin. Petengné teka lantas. Ané taén tepukin ento jemaka ditu, tur bangbang langsung kaberang ka langité. Roh panakné Luh Simpen.